neri, negra. Oye, lõpetada õnneks tuld vaata tegelikult niimoodi ma suutsin mingit ma ei taha ka nüüd teha onju
Kuidas midagi? Vaata, mismoodi vastupidi seal juhul, ma olen nendes olukorda, kus tehti teha seda praegu suur tärine skeptikal just toituvaate. See läks puris peal, tõbel kratist väldi, et see ei paga sise noh, kus, see vast kuidi ees. Ma ei tea, mida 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 ma ei tea, m
Thank you.
retsepti pean meelde jätma. Kuidas tema elab? No, emast vähemalt mäletab. Muuda nii murdus, kui ma suhtes päris täiskas lübata juba väga täiskas suur pidendeni, aga see võttis koop teistmoodi. Ja, ist so.
Is it? Who's getting in? What if we're in? Not for the movie there. It was the guy was for good. Thank you.